الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. МархӀах болу цхьаболу пайданаш хьахабархьама яздо вай хӀара къамел. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: كل عمل ابن آدم يضاعف. ХӀора адамо еш йолуш йолу хӀора Ӏамал, иза са йолуш ю йоланца. الحسنة عشر أمثالها, цхьа дика Ӏамал 10 ял йолуш ду иза. إلى 700 ضعف, 700 йолан тӀе кхаччалц, 10-н тӀера 700 тӀе кхаччалц. قال الله, оцу хьокъехь, оцу хьадисехь пайхамар боху: قال الله عز وجل, Дала Ӏазза ва Джалла аьлла: إلا الصوم, и марха доцург аьлла. فإنه لي, боккъала иза, и марха шен ду-кх, وأنا أجزي به, ша ву-кх цунна ял луш верг. يدع شهوته وطعامه من أجلي. Марха кхобуш волчо шен дегӀан лаам Ӏад буьту, яам а Ӏад юьту, من أجلي, сан дуьхьа. Имам Муслима дийцина долуш долу хьадис ду хӀара. وقد قرر العلماء في شرحهم لهذا الحديث, Ӏеламнаха хӀокху хьадисана шархь деш цара сацам бина, أن مقتضى ذلك, оцу хьадисах лууш дерг, оцу къамелах лууш дерг, مضاعفة أجر الصيام أكثر من 700 ضعف. Оцу марха кхобуш волчунна, и марха сан ду-кх, я суна ду-кх аьлла, и Дала и къастийна хилча, оцу 10-н тӀера 700 йолан тӀе кхаччалц ю дикачу Ӏамал ял, цунна беш болу бекхам бохуш долчу хӀуманал а, оцу 700-нал а са йолуш и ял хилар сацам бина цара. ХӀунда хӀара къастийна Дала. Муьлхха Ӏамал 10-н тӀера 700 тӀе кхаччалц ял йолуш ю аьлла цо, марха доцург. Марха шен ду, марха шена кхобуш ду. Марха шен ду, ша ву цунна ял луш верг. ТӀаккха аьлла, иштта къамел, я марха ял Дала хьакъастийна хилча, и марха оцу Ӏамалшкара, оцу мархана беш болу бекхам оцу Ӏамалшкара хьакъастийна хилча, цунах лууш дерг 700-нал а и сов хилар гойту оцу хьадисо иза, боху Ӏеламнаха. قال الإمام العيني, имам ал-Ӏайнис боху, رحمه الله, قوله, оцу пайхамар дош оцу хьадисехь, وأنا أجزي به, Дала аьлла долу, со ву-кх цунна ял луш верг аьлла, Дала аьлла хилча, بيان لكثرة ثوابه، بيان لكثرة ثوابه, цо билгалдоккхуш ду оцу мархана йоккха ял хилар, дуккха а цунна ял хилар. لأن الكريم إذا أخبر بأنه يتولى بنفسه الجزاء, хӀунда комаьрша волчу АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, билгалдоккхуш хилча, ял луш верг ша ву аьлла, шена тӀелоцуш и хилча, اقتضى عظمته وسعته. Цунах лууш дерг ял сов йоккха хилар, барам боцуш и хилар гойту цо. وقد أكثروا في معنى قوله, тӀаккха Ӏеламнаха дуккха а дийцина оцу хьадисан маьӀнаш, الصوم لي وأنا أجزي به бохуш долу и марха сан ду-кх, суна ду-кх, وأنا أجزي به, со ву-кх цунна ял луш верг аьлла долуш долу и къамел, أن الصوم لا يقع فيه الرياء, цунах лууш дерг марханца рияъ ца хилар, показуха, оьрсийн маттахь аьлча. ويؤيده ما رواه الزهري مرسلا, имам аз-Зухрис дийцина долуш долчу хьадисехь, къамелехь, قوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьадис, ليس في الصوم رياء, мархангахь рияъ дац, показуха яц бохуш долу къамел. قال الزهري, и хьадис дийцина волу аз-Зухрис ша дуьйцу: وذلك لأن الأعمال لا تكون إلا بالحركات. Мархангахь рияъ дац хӀунда аьлла оцу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда кхин дӀа мел йолуш йолу муьлхха Ӏамалш, уьш дегӀаца меттахваларца цхьаьна, дегӀан меженашца еш Ӏамалш ю уьш. إلا الصوم, марха доцург, فإنما هو بالنية التي تخفى على الناس. Марха ниятаца кхобуш ду, тӀехьажна цо деш цхьа а дегӀан Ӏамалш яц, дегӀан меженашца. ТӀаккха и ният нахана гуш хуьлуш дац. Цунах лууш дерг дац, мархангахь рияъ хиллане а ца хуьлу, показуха хиллане а ца хуьлу, бохург дац цигахь, хӀунда адамо ша марха кхобуш хилар рияъан цо аьлча, тӀаккха-м рияъ хир ду иза, амма вуьшта, ша марха кхобуш вуйла хоуьйтуш вац иза, тӀаккха цуьнан дегӀан Ӏамалшкахь, дегӀан меженашца еш йолчу Ӏамалшкахь нахана гуш хир дац иза, цуьнан цигахь ният бен дац, тӀаккха яарха, маларха адам юхакхетта хиларха, цуьнан марха хилар билгал ца хуьлу нахана. وقال القرطبي, имам аль-Къуртубис боху: معناه أن الله, оцу хьадисан маьӀна, АллахӀ хилар ду, عز وجل, منفرد بعلم مقدار ثواب الصوم وتضعيفه. АллахӀ къаьстина хилар ду оцу мархана луш йолуш йолу ял а, ял са ялар, цуьнан барам хаарехь АллахӀ къаьстина ву, АллахӀана бен хууш бац иза, عز وجل. بخلاف غيره من العبادات, кхидӀа йолуш йолчу Ӏамалшкахь адамашна хууш хуьлу, цуьнан ял мел ю, хӀунда билгалйина хуьлуш ю иза. Пайхамаран хьадисашкахь, عليه الصلاة والسلام, Ӏуьйранна цхьа массех раз зикар аьллачун хӀоккхул ял хир ю, хӀара динчун оккхул ял хир ю аьлла, иштта цхьа билгалъяьхна йолуш йолу ялнаш суннато, Къуръано, суннато вайн билгалъяьхна хилча, билгал хуьлу вайна уьш, амма марха АллахӀа табарака ва таӀала къаьстина ву цуьнан ял мел ю хаарехь. Вайна Дала хаийтина дац иза цо. Ӏеламнаха 700-нал а дукха хилар гойту оцу хьадисо боху, амма мел дукха иза дуьйна АллахӀа шегахь дитина иза къематдийнахь, цунах марханаш кхобуш хиллачарна цунах доккха совгӀат дархьама, царна йоккха ял ялархьама. Сийлахь волчу АллахӀа кхаба ма-деззара хӀара марханаш кхаьбначарах а, кхунах АллахӀана шен лайшна ял лиъна йолуш йолу ял вайна яьккхинчарах дойла вай дерриге. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.